geçen gün işte Bursa'nın yandığında buralar da yanıyordu. Bura pek gündeme gelmedi de. Buradaki yangın da bir hafta sürdü yaklaşık. 6-7 gün sürdü bak. Yanan yerleri buralar. Hep çam oldu. Burası Karabük. Eski pazarla Karabük arası. Müdahalenin de zor olduğu yerler. Ancak uçakla helikopterle bile müdahale. Garaj. Nasıl müdahale edecek? Herhalde şu köyler, şu evler tahliye edilmiştir ha. Şurada da küçük bir alan yapmış bak. Karşı görüyor musun? Çok küçük bir alan. Çıkmış, oradan söndürmüşler. Nerede böyle? Burası Karabük. Daha biz giriş yapmadık ama bir 5-6 kilometre kaldı. Türkiye'nin sanayi şehirlerinden, yani sanayi derken demir çelik fabrikası var. Bildiğim kadarıyla bu Türkiye'nin hava kirliliğinin en yüksek olduğu